Opu. Ne hedi isi video bonai, anke hedi. Nangphan nanglang abang dopik ana ne video bonai de hedi. Anke pupu aphan rapdam vertu pu lason nangpupu ti. Lasi, lapulo di, ne ta nangrapbomlo di. Kolonglo. Lapen ke ahut. Lasi lake, non ke labang ke neli phulo. Alangli nephan tame nangchinghon pik an. Lake. Jo non tame neli la biscuit kevanpi lapen sang kevanpi pen, biscuit pen sa jumlo pul hedi. Mo ne jongsi Arnam kanghon pen YouTube poisa longchit pute hedi. Ne. Dak hode pu itum party kechoi. Mo jongsi avar sa mesen me sang me do-o nangthon pute ne. Oke. Nangtum phu aphan paklang pame tha pusi non nangpaklang pamelo jo. Sarvan lo, penang an ke ko-an do ba pu nang arta? Penang an ke. Penang an ke nang arta ko-an bak do? 100 hedi. Okay guys, oh, lapu iphu abang non abang ke arta nangchethanlo, oh, ningkan 100 bak ke dolo pu. Sitame plus tahai po. Tame hako atum ke chechini komre mane di. Sitame la-an ke dopo. La-an ke dopo di phu. So ke dopo di. Hello guys, oh, welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, oh, pini a video abang ke isi ke ning kevai ta do, lapen ke isi alam abang ke ning karong ta do, labang ke neli nangthan-ikpo. So guys, oh, isi ning karong dam, ning karong dam alam abang ke lahelo, mane neli phu along kedam. Isi, oh, ko-an video bonai det pen sitame views kom hek pu ke ave. Athema nangtum nangka support dun ajoine pen lapen nangtum nangchinghon ajoine pen views ta dovekvek lapen ke subscribers sitame lapulo bat vekvek an. Ning rongpiklo, so alam aphuthak abang ke. Sitame ning kevai alamthe abang ke lapulo je, mane ajahak atum comment along nangpi. Lason hedi. Oh, sang kethon dam ke-ong-e ta, la-an vet kethon dam nangne ke, lapen ke la-an vet kethon dam ke chepaklang nangne ke pu. Di, lahai atum ta do-o, sitame ahoklo, neli sitame kethon dam ke kom pen sitame video bonai detlo. Sitame lake rat aphan kepaklang pensi ning hanglo. Athema neli sitame kethon dam ke kom hek pu puvoiphit sitame neli sitame non si school sitame charlibomlang, penang si class 10 avelang. Lapen ke nelitum lapu kethon dam atum sitame keplang-o pu ta kali. Lapen ke nelitum tame poor family pensi belong. Oh, poor family keduk nai atum sitame asap sup ke archakpo lapen ke, oh, ijo joni ke archakpo pusi lahai tame la-an vet sitame kethon damlo. Lapen ke lahelo je mane lason alam nangpu pen apot asap ning dunlo neli tame, mane neli ta isi ning choi dam abang ke ke-ong pen kethon dam thekthe apot lata ning chereng nolo lapen ke ong-o pen kepidam thekthe apot tame ning duklo. Sitame nanglitum sitame ardi nangkepidun apot chorupiklo, lapen ning aklong pen ning chingduklo nangtum sitame. Non sitame neli thon damji pu jo. Ladak sang dolo lapen ke alu, piyaj lapen ke biscuit sitame dolo, lasi kethon dam thuji pu hedi. Mane choro nangtum la-an nang support dun pen neliphan la-an angsong nangparludun apot la-an vet kali neli dolang video kebonai kevanji aphan hedi. Lasi nangtum nang support dun vernon lapule. Ne ajahak atum comments along nangpupu, mane sang la-an vet kelang dote ong muchot le thon amoi pu pu do mane di. Labang ke alam ke ahoklo. Oh, nangtum kipu sitame nelitum sitame keplang-o pensi, oh, kethon dam kalidet apot. Lasi nangtum sitame chethan dakpo, nelitum sitame an kecholongle arnisi ke-ong. Sitame nelitum cho mo avedet sitame alangliphan sitame, oh, hopta isi lapen ke hopta isi an kali sitame nini nithom ke alangli archakpo pusi la lini vet, lithom vet sitame ahut pen ke kethon dam damlo. Lasi lapu nangtum nang support dun pon video lapen ke labangso, oh, neli phu a video upload lote nangtum views sitame nanglangdun abang dopik lapen ke subscribe sitame lasonlo. Lasi la-an nang support dun apot nangtum aphan ning chingduklo ning aklong pen. Lasi la-an sose nang support dun tha pusi neli nangtum aphan choningri-lo. Opu. Ne hedi isi video bonai, anke hedi. Nangphan nanglang abang dopik ana ne video bonai de hedi. Anke pupu aphan rapdam vertu pu lason nangpupu ti. Lasi lapulo di, ne ta nangrapbomlo di. Kolonglo. Lapen ke ahut dak mena pu nangthonbomlo di choson. Lasi lake non ke labang ke neli phulo. Alangli nephan tame nangchinghon pik an. Lake jo non tame neli la biscuit kevanpi lapen sang kevanpi pen biscuit pen sarjumlo pulo hedi. Nangphan hedi phu. Ne isi YouTube kekhuli do, mane lason net along hedi. Isi kekhuli do anke hedi. Nang video le upload lo pute hedi. Nanglang abang dopikpik an. Lasi hedi. Mo ne jongsi Arnam kanghon pen YouTube apoisa longchit pute hedi. Ne. Dak hode phu itum party kechoi. Jakong nangpidunji. Oh, ladak hode phu itum party kechoi he. Dak si itum party choi iphu pen. Jongsi nangtum jongsi nang support mesen pulo tangte nelitum jongsi monetize, channel monetize longchit pen payment nangchethapchit pulo tangte nelitum neli phu pen dak si party choi. Dak hode phu itum party choi he. Lapen hedi phu. Jongsi ne YouTube pen poisa longchit pute nangphan 2000 ne nangpivek pute. Oi, ti, oi. Non kali de phu anta. Oi, mane ti. Chipaningding sinang itum tame long unji. Bang hiar tame long hurlo laso poisa hedi. Oi. Sitame non ma kelongle lahai poisa ke chipaningding un nangji poisa hedi phu. Itum tame chipaningding un nang, mo long pute poisa tame ne nangphan nangthon pute phu. Lapen ya jahak atum nangpulo hedi. Sang kethon dam tame ong-e ong ong. Oh, ong muchot tha lin kep bak, lin krepho bak, ahut dak pen thon amoi pu lam he. Sitame netum tame ahut dak pen lapu nangthonbomlo lapen ya poisa avedetlo apot mo jongsi avar sai mesen tame sang tame do un nangthon pute ne. Oi, ti. Do po. Lake neli phulo. Jo. Nangchinghon pik halake phu nang. Halake. Jo. Lasi alangli tame nephan nangchinghon pik an, mesen mesen lam alangli nephan nangthan pik an. Lapen ne tame alangphan chinghon pik, ne chethe do tik an. Ne sitame un an pen ke alangphan chinghon ponpo pusi ning thelo. Lapen ke lapusi bor-i ponpo. Si non lapu neli phulo. Sarjunon phu. Sarjunon guys. So, okay, oh, non abang ke lake ahem lo. Hala abang ke neli phulo. Jo, sarjun po non. Lapen ke, jo, dak habit arlo si dolo, neli tame, jo, lake ahem lo. So guys, oh, lason le nangtum nanglang ver non, lapen ke nang support dun ver non, neli tame, neli phu aphan kachelangji ajakong nangtum nangpidun non, lapen ke neli keningje kechokche, kedam kechokche, klem kechokche along an sitame nangtum lapu comments along nangthan non, kosonsi klem nangji ma ke, lapen ke neli tame keklem abang tame bor-i ponpo. Lasi non ke jo lapu. Anta paklang non ne. Back camera pen ante non ke lang non ne. Nangphan nangchinghon abang dopik dei phu. Jongsi hedi video ne lason hedi social media along mate la net along hedi. Nang photo mate nang video upload lote hedi. Jinso meme ong, lason dum dopik lapen hedi. Nang video le upload dum te hedi. Nang support dun abang dopik nephan ta. Lasi la-an sose ke angsong kepadunji bom aphan tame nang tame Arnam hirjume nang ham ta dei phu. Ikuti. Now, non abang ke phu sarjunlo jo. Ya, sarjunlo non ke. Oh. Amen ke neli non dak si do jo, iphu hem si. Ya. Nangtum iphu aphan paklang pame tha pusi non nangpaklang pamelo jo. Sarvan lo, penang an ke ko-an do ba pu nang arta? Penang an ke. Penang an ke nang arta ko-an bak do? 100 bosor, bosor lo kan do. 100 hedi? Okay guys, oh, lapu iphu abang non abang ke arta nangchethanlo, oh, ningkan 100 bak ke dolo pu. Sitame plus tahai po, tame hako atum ke chechini komre mane dei, sitame la-an ke dopo, la-an ke dopo dei phu. 100 ke dopo dei. Sil. Mane, ha, ada ke do. Kan ke. Oh. Sang alin tiki si hut pen lo. Sang alin si kai si hut pen lo. Sekai isi ke lin 16 lo. Halaso ahut he? Sang lin isi, sekai isi pen lin 16. Lin 16 longlo halaso ahut ke. Ba nang halaso ahut kedo ahut ke he? Oh, wow. Non abang ke sang lin isi, lin isi phokep. Non ke kene lo. Chanong ajon si 15 ba ke. Halaso ahut he? Hara chanong namdet lote hal Domra. Hara chanong namdet lote thomkep. Ba. Non abang ke ador so thu di. Pirthe chelar voilo pudi non ke ling hormun dui kachelar sai dei lo. Chelar voi. Monit pen dang lok he. Guys, so ning arongpiklo pini phu pen puthot dak kachingki longpo hedi. Lapen ke jo. Lapu, lapu aphan lapen ke labangso video jongsi like mesen te like, comment, share lapen ke subscribe non. Neli semi lapu aphrang ansose ke program bom thekji aphan nangtum jakong nangpi non. Lapen ke lapu phu aphan tame choningrilo. Ne paprang bom thekji aphan arnam nardom bibom hade phu. Okay. Ye. Chinghon pikan, ne han tame. So, alang ko-ansi nangchinghon ma ne ta la-ansi chinghonji ining hang. Kavedet pu jonglo, kedo-an ason ke lapu nangpibompo pusi ning thelo lapen ke. Pibompo pusi neli tame chemathalo lapen ke. Un-an pen ke alangliphan rappo. So, lalo yo. Jakong ke arnam pen jakong pibompo. Arnam pen jakong longbompo dei. Dei phu ante kedamlo. Lapu thanlo dei. Okay. Thanpo dei phu. So guys, oh, non abang ke phu hem pen kedamlo yo. Lake. Mo, dorde phu anyang thon ma dei phu. So guys, oh, ning arongpiklo. Pini dak iphu pen chingki longpo hedi lapen ke nangtum aphan nangpaklang long apot. Non abang ke, oh, alangli kosonsi labangso akesung mate labangso hem kopilo dak ingnam ajo kopi pusi inutvet nangdokok ma labangso story nangthanpo non abang ke. Oh, lasi arju pame non neli kopi pusi labangso iphu dak, oh, dak kopilo nampi ajo inutvet nangdokok ma pu comment along nangpidun dopik an lapen ke ahokpet kecheng me jut story nangthan tha pu atum dopik lapen ke pini details nangthan lapo. Lasi lapu a video le kecheng pen jut nanglang non, non neli nangthan-ikpo. Guys, kopi pusi dak neli phu ingnam ajo inutvet nangkedokok ma labang ke neli nangthanpo. Hala dak ingnam ajo kopi pusi inutvet kedokok ma labang ke a problem abang ke neli nangthan-ikpo. So, labang ke hedi, aphrang ke laso sobra ke Hindu kangtang kring, lapen ke inut bamun pusi arjulong lapen ke ne papa atum lapusi nangthan. Mane halaso ahut ke alangli chiki thekpik an Hindu arnam aphan sitame hedi, alangli bamun klem sedanlo. Sitame non abang ke ako dochot pen Christian chidun thujui tha. Kopi a problem pen ne Christian dunjuilo. Anpar abang ke non Christian pen dundet aphi tame non la ako Hindu chirui thupit. Christian pen, Christian ningkan hini ne do amat non Hindu chirui thupit. Ako non Hindu pensi non Hindu sitame dobomlo, Hindu aron si non. Lasi laso kachirui tot amat hedi, aron kachirui tot amat. Kopi koson pen one alangli aphrang ke bamun sitame non abang ke lason chiplang nangdetlo je, mane rong do ingtungdedet amatsi habit loksi kedo aning kehang lason hedi. Anpar abang ke halaso ahut ke ajakong dokok apot kedo ling ta chok mati di. Non abang ke anke alangli kesar kekri aporlo, choklem thekthedetlo lapen ke chodam thekthedetlo lapen ke sang han leke churi pusitame inutvet ke churi thekthedetlo. Lasi non lapu rong asor si nangthonbomlo lapen ke rong asor atumsi ahut dak pen nangthonbomlo lapen ke lapu nelitumsi ahut dak pen ke lapu nangthon-ikbomlo. Oh, lapen ke aron abang hedi koson niyom ne halaso ahut hedi isi aron dodet, isi aron dodet amatsi alangli kamatha abang prekdak yalo non abang ke. Oh, kopi arnam aphan tong chikilo ne alangli halaso ahut hedi Hindu dundet lapen ke Christian dundet lapu amatsi alangli aning abang kopi tong kachiplang ne hingno daklo lapen ke rong rup kedo abang aning hanghedet si habit ajo kedo si aning hangronglo lapen ke halaso tame penang o do lason hedi non abang ke dak kesar aporlo sitame nangthandetpo halaso tame lapu lo thong kedam tha hedi rong dode habit loksi kedam pubon halaso tame ajahak nangthanlo lapen ke kachinino ateng ke lapulo habit loksi do rong kedo sitame aning hanghe. Oh, kopi pane lason aron kachirui ong amatsi hedi arnam atum tame soitan si kam klemlo ne kopi ne labang ke chinidetlo. Oh, lasi lapulo aron kachirui tong ong amatsi alangli lason chiplang nangkoklo. Athema rong asor tame hedi kephaphe kalilo, hem angdun non lapen ke rong rup dora pen nang athema nang kisi kesar kekri aporlo puta hang-olo. Sitame alangli aning hanghedetlo mane rong kedoji abang ke habit si kedo aning hangrong yalo. Anke habit kedo le aning hang sitame non abang ke alangli churi un-e lapen ke aling hormu tame dam un-e klem un-edetlo mati lasi rong asor si lapu thon nambom lapen ke nelitum si ahut dak pen lapu thon nambom nangkok tilo. Halaso ahut ke ingtang krenglo apotsi halaso ahut ke kamatha mate keklem ajakong dokok apotsi halaso ahut ke kedo ling achok lapusi mathakok le lapen ke habit si kedo aning hangronglo. Sitame non kesar kekri apor ke alangli choklem un-e chodam un-elo lapen ke rong asor aphansi choton nangkoklo. Sitame jonghe an kesar sitame rong asor sitame hang-olo lapu rong le nangdo do non lapen ke Dak ke habit api sitame do, lapen ke kedo phere meme pu anta pulo. Sitame lahai aning avedet si alangli habit kedo si aning hangrong non abang ke. Lasi chinidunlo labang ke, sitame lahenlo asosabra problem abang ke. Oh, lapen ke la comments nangpi hedi. Oh, kosonlo sang ilin linivet kethon dam kalilo ong echet lang pu nangtum nangpu sitame ahok lo. Lapen ke neli sitame non kevangji pen ke ong muchot si thon dampo. Lapen ke jongsi labangso a-channel monetize chit lapen ke money earning long chit pulote alangliphan si neli first payment pidamji. Non pen neli chi decide lo. Lapen ke neli thon damji. Labang ke arnisi arnisi ke neli lin pho kali, neli lin kep si thon damji, neli lake isi promise endetlo. Lapen neli tame rap bompo pusi bor-iponpo, neli ta un-an alangliphan kerapji aphan hedi bor-iponpo. Lasi lapu a-video abang jongsi langmesen pute subscribe iknon, lapen ke like, comment, share nangpi iknon. Choro lo.